Surat. Halo Mas. Ini kan di TikTok lagi banyak yang FYP ya video kalian. Banyak tapi Di Facebook, di TikTok, di Snack ya. iya lagi banyak ya. Kira-kira kalian seneng nggak ngeliat komentar-komentarnya yang begitu rame? Nah aku kadang-kadang juga sebenarnya TikTok gimana ya, sering lihat tapi jarang lihat komentar-komentar karena nggak selalu aktif aku. Nggak selalu aktif ya. Iya. Coba buat teman-teman satu komentar di video ini ya. Pak Surat sama Wulan mau nyanyi lagu apa ini? Lagu apa Wulan? Salam Tresno. Salam Tresno. Salam Tresno. Yang lagi kangen, yang lagi bucin, silakan ya saksikan sama-sama nih. Salam Tresno. Yuk.
Tresno ya buat Salam kalian semuanya. Tresno. Salam Ya, Tresno. Tresno buat semuanya. Salam satu hati. Thank you.